Килтен шкула, шкултан киле. Ялсенче ачасене шкул автобусӗсемпе турттарни никамшӑн та ҫӗнӗлӗх мар. Халӗ тӗп хулари Соляное тата Ҫӗнӗ хула микрорайонта пурӑнакансене те кӗске вӑхӑтрах паха та шанчӑклӑ автобуссемпе кирлӗ ҫӗре ҫитереҫҫӗ. Автобуссемпе ачасене ытти ҫулсенче те турттарнӑ. Асӑннӑ районта пурӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, кунта общество транспорчӗ сайра ҫӳрет. Ҫывӑхра вара вӗрентӳ учрежденийӗ ҫук. Ҫавӑнпа та вӗсем хулари тӗрлӗ шкулта пӗлӳ илеҫҫӗ. 33-мӗш шкулта Соляное микрорайонтан 30, Ҫӗнӗ хуларан 80 ача вӗренет. Вӗсене меллӗ пултӑр тесе хушма рейс уҫма йышӑннӑ. Ҫак автобус ачасене шкула илсе килет ирхине, кайран вӑл вӗсене уроксем хыҫҫӑн илсе каять киле. Кашни кунах, паллах. Ашшӗ-амӑшӗ питӗ савӑк, питӗ хавас. Эпӗ те ачасем ман киле ҫитнишӗн, шкула уроксене вӑхӑтра ҫитнишӗн, паллах та, питӗ савӑк. Пӗрре те кулянмастӑп, пӗрре те пӑшӑрханмастӑп. Ачасем киле ҫитсен вӑхӑтра уроксем те, урока та хатӗрленме ӗлкӗреҫҫӗ. Эпӗ Новый город районӗнче пурӑнатӑп. Кайма унта питӗ инҫе. Троллейбуссем каймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир автобуспа каятпӑр. Унта мана питӗ килӗшет. Общество транспорчӗн чарӑну вырӑнӗнче транспорт кӗтсе ачасем текех хӑшкӑлмаҫҫӗ. Паллах, ку ашшӗ-амӑшне те савӑнтарать. Светлана Высоковӑн ӗҫ кунӗ ирхи 7 сехетре пуҫланать. Вӑл вӗренекенсене турттарнӑ ҫӗрте тӑрӑшать. Сӑмах май, ун хӑйӗн те 5 ача. Амӑшӗпе пӗрле шкул автобусӗпе килтен шкула тата каялла ҫӳреҫҫӗ. Сывлӑх пиҫиххийӗ меллӗ, спутник навигацийӗн ГЛОНАСС тытӑмӗ мӗн кирли кунта пӗтӗмпех пур. Ачасене хӗллехи вӑхӑтра ку транспортра сивӗ пулмӗ. Пӗтӗмпе вара Йӑлӑмран, Чантӑртан, Ҫӗнӗ хуларан, Соляное микрорайонтан 7 шкул автобусӗ 205 ачана кунсерен илсе ҫӳрет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.